Molweni, word of the day. Ndifuna ukuthi le ndawo ufuna ufikelela kuyo uzawufikelela. Kodwa kubalulekileyo jonga le ndawo kuyo ngokuthi pha emva apho usuka khona i-distance oseyihambileyo kusukela pha othi ngoku. Khawunwabele ngoku le ndawo sekuyo, lo mgama uthe wahamba. Khawuqala uvuyele wona ujonge uba uzofika kule ndawo ufuna uya kuyo. Ngamaxesha amaninzi siye sifumaniseke uba siyapenika okanye siyakhalaza okanye siyaxhalaba uba aside sifike apho besingafika khona. Mhlawumbi usikele neminyaka, omnye ethi emva kwe-2 years bendiphamva kwe-3 years bendiphamva kwe-6 months. Maniseke uba 6 months imkile, 2, 3 years, 4 years iphelile. Kanti ubunge ungayenza ide yenzeke, kunezinto ezikubambezelayo kodwa ekugqibeleni zikhona izinto othe wazenza zakuvuyisa, zakunwabisa, wazi-achieva. Khawuvuyele zona, uvuyele indawo kuyo, uzawufika apho uya khona. Nkosi ikusikelele.